Base sa bagong ipinaluwas na datos kang COMELEC, total na 3,634 ang nairehistrong bagong butante sa probinsya ng Albay. Naitala ang nasabing bilang poong Disyembre 12-31 kang nagtalikod na taon. Sigun kay Attorney Aurea Bubunaw, Election Supervisor kang COMELEC Albay, padagos pang malobo ang nasabing bilang. Urog pang duro-diretsyo na ang operasyon kan sa indang mga ipigtaltag na satellite offices, maging sa mga mall sa syudad ng Legazpi. Sa satellite registration, may mga nakaschedule, mga Saturdays iyan. I-schedule man sa mga barangay, ipadara ko na lang sa schedule. So consolidated gamilong na Albay. Nangapudan man si Attorney Bunaw sa mga bako paalagad kwalipikadong butante na purbitsaran ang pagpaparehistro as hindi na makisusuan pa sa mga huring aldaw kang voters registration. Ang kaipon po sa mga new registrants, so sa indang sumakin si anyo sa SK, dapat po may birth certificate ka mundara. So mga iba, naka-in of registration na mapatransfer ngayon, mapareactivate, valid ID lang. So mapakorek man kang mga ninda, kang mga pangaran ninda or birthday ninda o mapa-change of status, marriage certificate or birth certificate po darahon. Mientras tanto, total na 17,975 bagong butante ang nairehistro kang COMELEC Bicol. Pun kan liwat na pagsikad kang voters registration para sa papaabot na October barangay and SK elections. Sa presente, sibut naman ang ehensya sa pag-asikaso kang mga gagamiton asin pagbisita sa mga eskwela na gagamiton para sa barangay and SK elections. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.